Te to darüti, o, ex officio ti, lage linü, aji, Sangtam khan karne, ekta din bhal, forefathers pra mani aha laga din ekta te, Thoubal thaki kena etu sector te, ghor, office sob thaki kena, yate job kuribole, time dibole para, mohan la ADC sahab, aro loi kena, ghor usur manu nohoi, hoile bi kukai mane, kukai bhai mane, yate Lisong B laga chairman pra loi kena, tar laga executive khan kiman loi kena aise, para tak aise, etu ekdam khushi pa, etu ekta janai di ase. Sangtam kotha pra olop kobo, sir, etu mon biya napabo karne, etu ekta koi di ase. Kanyare, chenge, mungmung, Litsong A la, hi kyoyaro, atsiba kang, hiba hila ira, kya shibunung mupamde, ira thaptaba, ho ira lamcho tsü, hi ihsa munirü, Litsong B, pungyungrü, chanü, yangthsa atsa thingcho ihsa mungre nü ba, hilai ko shoba lile. Hütsüla chenge nührü ziyore. Nührü tsü kurümrü, mükhire, tangi nührü tsü ihrü amung, ho ihrü control ba, chongcha la, family la, kiyu la, lüpcho la, ihrü control nung, ihrü rungrü tsü nührü ba ihrü khire. Hütsüeko, chenge, ihrü ashibamung ai kya tu sanung. Tangi, nührü ziyocho ba mah, ihrü akünyang tsü nührü te lile, ko nührü tangki tangnang, nührü thazi le te chatale ko nü, hütsü khüdu yore. Ihsa mung mung ba hi. Charam mara pekya yo, apüm yuthe program la ki zero, hütsüla thapzinung tangi. Lage linü. Ihsa turüla ako be yo choro dusa. Hiba chanarü lingcho. Hütsüla ambu ake sonuba, sangnang mro sonuba, hütsüla nü mungziko. Tangi amang khüdu roba khanglang, shenge. Ihsa, apa tu mütsüta, tangki tangnang atsa tsütare. Ih khütoi mütsa, nü khütoi mütsa, nü lili tsa mütsa, hütsü pehjang, tangi, tangki tangnang khunü, hiba sector tsanung, tangki tangnang khunü, hiba sector la, amüwa, tsü hiroso. Hütsü nü tingke lile, ai kya tue, arorü sü rimanyangmo, tangi sü, nührünü harinü rangcho konü, hiba program achangchi ze sonyere, hiba puyung la, COVID-19, ihsa chairman chiliro, tingchoba. Hiba sector la duma, lungchem la tsü nührü tsü aziba ri la kilang zile. Ihrü sector la, ting ting de, aziba ri bale, cho hila pamba hi aziba re. Hütsüeko, ate executive, abi cha la ke khüdu nying bo liro, nührü lümlong zera, aziba ri tsü nührü lile lungchem la, hütsüeko. Nührü to thazele, de chata le na konü, yu akikya inü tamre mas. müwajüng. Town Council rode ihsa sector changnanung kangchonü committee ala khengedenü, hütsütole tsütaleba khengedenü changnanü ihsa tsü litsung ebi ko tsicho mahla ihsa tsü khüdu. Tsüko yongyeba khüdu tsü nührü ihrü te thsanü pamüling chürode mülire ko mah yong. Ihrü te sü, ai sü pamüling chürode nührü te thaya tsüla totabai ako yonung. Belang alümkiri ya lüpcho limih kih yola. Nührü sector la khenung mülikhangla, ihrü sector la shing chedunung. Ai ihrü sector la khenung müle nyitsarü, nührü te che trodang khyang ako chedunung. Ta ihsa kala nührü ihrü ba tsü khüdubi mütang shinung. Ko ihsa ate khüta ake tala ke khüdu thsaba tsiyarnü hiba lümlong hi ihsa shan mütsisoh ngere nü langnü. Yola kunuti atsa adrong limürang ate hi jingpümde khütang lasih thsadingrübai. Ihsanü mübichire langla, ihsanü senge program hi müdire langla, arüh nengdang ronung mükhinung mah mah. Ta ihsanü club chara zoro arüh nung mütsaba kherübai. Akal tsü anü shirü münyeba mah. Hütsükonü aronung la sü ihsa püm hiro tsü langnürütinü lümlong khüdu thsakonü kunuti khyang yanglih atsau chonü ihsa tsuba yongba tsü pehjüng. Tsuba yongba mülinge sü ihsa pehsheh tusü kihsheh tusü titanü hiro tsü jümürü tsüti adiuba Sangtam tsüti adiuba ihsa pümnü müde bichinungba hütsü sünührü te ta shomshire. Chenge tingchoba Longkhim town la sector tapu lile. Ta aparü sector tapu la hiba lümlümcho ihsanü ita mungmung khechochoba. Chakanü kang sangreba sang mungmung mungrore. Kang sang la ihrü chenu sü shing khüdu bilire nührü barang mükhele. Kuthsi lang la shong jajona. Tange kang müto langnürüti shibülungba tare khüdu nyanya. Khüi ihsa nengsa shelirnü pung yo nengsa shi mungmung yo. Zünchonü dangkhidangnangnü Tsingrangba te amüwa shinü pung la kang ayung tu chongcharo to müshirüba amüwanung la liro socho hiroh-i ngange mümung yesa dangkhidangnangnü anüse chonü langnürüti shibülungba tsüta mungnü rore. Ko second ihrü sü tsü adesü general müyurü apüm münungba lile. Tsükonü lüpcho la ihsa püm chenge adikehre lile. Tange atula zitula pulong nyidingla langye de tsoyale langye pulong nyila mümung zünung ale khala. Ihsa pulong anyi yo amüwa tsü khüdu amüla sanü. Tsükonü litsung ihrü te yonyeba langnürüti ala thsa ihsa langnürüti kehta khala tuwa mükohnung ale. Ta ihsa langnürü kala nü mah, ih mah, abi mah, arüh mah khode chocho chocho chokehta dikehnü ata ako müngure. Lüpcho la ako sha tsü la chorore. Tsükonü ihsa apüm kheh khüdu thsaba te nührü khüta kihtaba hiba nguchi ako ngu lüpcho la nührü pung atsauba la tsiyarnü ihrü alongdi adesü bekhu ita du tsinü konü ihrü pung alongdi mahkhang la Sangtamrü alongdi tsüla lilenung. Atsauba la tsinung mahla chenge tsuba atu yepüta shangka beba lümlong tari nührü kala tabi shinü müyurüti langnürü nührü michah langnüba tsü ya ita langnürü mahnü nührü la kyashang pümde arüh la thotsunü nyekhe benü lüpcho la ihsa nengdang ihsa tsatsa sonyedenü ihsa nengdang sonyedenü khütangre. Khürü la müshim mücham linung. Tangi atsüla nengdang langnürü sü müyurü lishonü nü langnürü thsarünung. Müyurü yocho singinü müyurü chongcha sü singinü ih langnürü ko khüdu langkong zichola atsüla nü khangde ihrü mülirnung nü. Tsükonü kehcho kehkeh apüm mütheba langnünungba nührü te atsü khüdu kihchire. Tsingrangba-nü hiba litsung e langnürü ko müyurüti sekang sero e atsauba la münung nguachah müsü. Respected office bearers, respected Additional Deputy Commissioner, distinguished guests, and my dear friends. Indeed, it's a great privilege for me to stand here and to take this Mungmung recitation part here in our midst today. In this presentation, I am going to narrate the story in our local dialect. So please bear with me. And sorry for the incoming. Hiba Mungmung yukheh hi azi shonü, adrongnü tsitsa müdhenü lile. Ta, adi asuro longnü, te mümüdhenung kohle. Ihsa custom, nünü tsü roba, ko jamaliliya. Turütinü khüta nguchirocho. Hite tsitsa müdhe liba tsü, ihsa origin, identity khüdu lile. Hütsüeko, alaa tsü asuro longrünü, hiba yukheh tsü, te müsijonü, isonyar. Jamashang bekhyah khüdula, adrongrü khüdu aneng Lingtsang licho. Ko abi tsü anarü honglanü licho. Abi tsibirü khüdu thsacho. Sangtamrüti nengdang hiba-i Mungmung, Mung nü roba, hiriti tsü abi chahnü, alaa tsitsanü nyichonü rochoe. Konü yore. Ihsa Sangtamrüti nengdang, Mungmung hi, atungtewba tsüti khüdu lile. Hiba tsüti Mungba nü tingkeh tsü, ku Tsingrangba baba, khaiku, amüwa chingba, ko tsamarüti, yali hili sonung khyangla. Kangmükhu, hiba Mungmung tsü, Mungmung cho khüdulanü tharo dashi mungre. Kang ayung müküp yutsaba khode, mahkhang khyang tsama tsü nyiro, hitade, bebabanü methonü, Mungmung tsüti tsü Mungmung dikehcho. Mungmung züdenung hi, anarü hong dunü züderele. Aromang bebabanü, zangyo Mungmung noeba züdenung. Ta hütsü arahkheh thsanung e. Tunüo, akhu züdeba yang Mungmung khyang Mungmung de, nyitsarüti khyang along müzi jüchoe. Thali nyangye ko müto, bebabanü, zangyo Mungmung noeba züdenung e. Ko hütsü züdeba tsü, yujeba züdeba tsü lile. Hütsüba, hütsü züdeba khanglang, arühnü, koroti Mungmung nengdang, tuturo khütanung atsalang, khütanung dikehchoe. Sangtamrütinü, nyümong tharo kyo, Mungmung tsüti Mungba, hiri nyümong chung, ti tsü apüm khütang atong de lile. Ihsanü akide alanü, nyichonung müküpnung. Akhudiba nyümong te, jangsi kaba tsire. Hiba, akhudiba nyümong la, kukhanglongrüti atüzünü shaka, misü, tsazati tsü hobanungcho. Ko, Mungmung shulüm ataba sing, hitsuba tisü khyapalongcho. Anyüuba nyümong mütoza singki khyapalong te aroh-i. Hobalongcho khanglongrüti tsü müpsehcho. Mungmung shu tsü pathsa throcheh yobaba ati akingrütinü kha thalacho. Hiri ati akingrüti tsü lede lula murütanü, murüti, müküp nguchirüti thsacho. Arühnü lede, kupang throba, hütsüla künyangtanü mungtsucho. Hiba tsütila, alirünü, mülinü mii, Tongzi amülala, müpseh, tsuturü, sharü müyangrü, ko jünirüti khyang shu kha thsalanü mungcho-i kang yore. Asangba nyümong te müseyangda batsire. Hiba nyümong khumüipi kula ashitanü kolela shu ashitsang ko yungkha yoba akhudi müsa asang khyang müpücho. Arühnü lijaba kuthsingrang tsü müsa asang te lireba yudsi müpücho. Hütsüba nyümong müsa khyang müyangda bete, sünüsü müyangtsucho, ko ku kanglungrü khyang sü müyangdachoe. Hiroh-i sü kula ashita tsünü tsatsa müsa asang khyang shu ashitsang ko yungkha nyüzi müpüpü khanglang, atsurü ko jünirüti kulang sü shamnü müsa khyang tsü yangdapchoe. Hiri nyümong asang khütala ayangthrinü lulang müwücho, müshitsecho, hila sü kang hütsü ku yangla tsürü ko tsingkha nyübongnü hütsüroh-i sü tsamarüti tsanyang tsüchoe biyore. Kang khüdu, threkhangrü khüdu, müsa yangdap nyanya, abi tazila kih müzehcho tsü kihkha longba choe. Kihkha longba abi romi tsü hongko lang tring khimüla be tsüchoe. Hütsünü hiba nyümong kihkha long mübürele. Ta de mütsa tsata tsakang tsangpi wa zaki athala choki iko. Ashironü aku kitsü khate batunü müyurütinü khachoe kuyore. Müsa yangdap nyümong khuza chüroreba Jisu sü mütsurele. Hiba nyümong la azarütinü jingki atsa khyüpü kuyi müdüm la arüh shibülung künyang ta shatacho. Athrerütinü shung themülitacho. Khingkurütinü khüling themülitacho. Dagafa rangshazingtaba ko arüh throngcho licho shulüm ning müsho mülitanü khichachoe. Amüyoba nyümong te kihkha langpi batsire. Hütsüba nyümong kula athrerü cho apümnü no kotorang biba kihkha lang tsü bicho. Arüh yola bebaba tsünü akhu kihkha lang tsü bikehcho. Arüh yola ashiba tsünü akhu kihkha tsü shapehcho. Kihkha shapehba atüzü tsü kihkha la künying hanyüla minü yure. Hütsünü ashibanü akhu shapehba khu kihkha tsü müsachoe ba yore. Hiba nyümong kihkha du mah ta yangyangrü khütala lulang lang tsü sü bichoe. Hütsüpü hütsü nyümong shulüm kumüipinü shu ko yungkha thripa arühnü nguchi thamba achangkala bebaba kula chungkya yangtsuchoe. Hiba nyümong kut padong tsünü amülala kha tsümülitanü arüh hoding thachoe. Achangka nyümong te aka singki thsaba batsire. Hiba nyümong tinü lusi la mahanung tsü tikehchoe. Mu bekhyah tsü mükhachire. Tunüo tsü khachikang tsingkha yeboro lu tsanya tsüre. Hiba mumu la nyümong tharo kyo müsaching mungcho khu lijabanü yangdong ko kuki yali hili amüwanung müla ngusohchoe ba yukheh yore. Mas. Yo jo kyo, yachi chachenü. Lümlüm tanung, amüwa chingo jatanung, tangki tanung, to tanung, nührü khüto thali janung rongku, Tsingrangba nührü khyang müwajüng. Anyüla. Nyü khütoi khyang hiba tsadi nengdang, hi kuchiba la tsa, decoration la tsa, nyü khütoi khyang nguti jüku, ako nguku, nührü khütang palangku, nyü chi khütang laku, Nührü chongcha khütang thsaku. Ngunü tuchonung mülinye. Hütsü shitang Tsingrangba-nü nührü khyang müwajünung konü. Nguyung alongdi khüta. Anyüla. Executive member, chairman nüba, secretary nüba. Kayung tsü nü dingke nguchirode. Amükhali müliba nguchi atsa atu nguchirocho arüh khyang sa nengse che. Müyurü tsülanü nüchenü. Khüde choti choroi. Social work nguchila. Lüpcho tita pangla. ADC, administration, information nguchi apümla ta sezi. Arüh executive body, thaze atsa, mahkhang la public majority lang atsa nü shi thongunü. Arüh de tira, mükap tisho arüh khyang sa nengse che. Wo khüdi müyurünü, müchi müchang mütong ninye. Nührü nguchi atsa ting. Nührü lümnung atsa ting, atusa. Hütsü, nührünü müsusaba nüpa tsikhang tsanung mah-o ko atsa akünyang yu khüta. Chünye nü dengkela, khüdu atsa nguchiroku, nührü khütang palangku, müya müsa, executive member ti, chairman secretary nüpa, nguchi atsa khüdu roku, nohlüm chünye hiba nyümong. Mungmung September 3 nyümong. 2021 nyümong. Nya khüdu nohlüm chachonü. Tsingrangba-nü nührü apüm khyang müwajünü konü akünyang cho yu khüta. Mungmung chi khüdi nü thsanung. Khodesü müshirütaba, pa, pa, mütüm pa, pa la. Kutong pa, pa, pa la. Mahkhang kuyung pa, pa la. Aziba sü chünye hi, itsarü pare, tanye, roshi pülung pümcho tsü. Bekha, yo nü khi khatsa. Nyümong khüduli, o ihsa, o ijatsa, o ita, o müpümte, ya e, ya e, nyümong khüduli, oi mu, oi ratsa, oi ta, o müpümte, ya e, ya e, nyümong khüduli, oi fu, oi ratsa, oi ta, o mümüte, ya e, ya e, o mu, mu ha. Hütsüta, hiba program changkanü dangkhidangnang, Tsingrangba khyang anengse jünü, amülung dangkhidangnang yade, ade achangka la ta, lümti yasohnungba tsü khüdu ta müdhesohre. Ihsa apümnü, ta Tsingrangba khyang anengse jünü dangkhidangnangre. Ade khüi thapchi liro iri apüm apüm ngu kheso kung nü khyang anengse cho iri bai mütam nang ade. Rasholi de nü apüm walung mücha za sosong sekong sebai nyümong müchide. Iba mütam la irinü tuturu nguchi walung liro iri apüm apüm ngu nguchi walung nünü tro nünü langro nünü yubu chang nü. Ita shilang nü cho nü khyang anengse cho ira ade rasholi nung. Jisu ming lanü dangkhidangnangre wanü tukam turo itsa. Amen.